Hoffen wir auf jeden Fall, dass es so klappt oder auch nicht. Also ich bin jetzt gerade ein bisschen selber am Güchseln, wie, wo, was. Tut mir sehr leid. Ich bin nämlich allgemein schon zu spät, ich weiß. Scheiße. So. Da müssen wir auch noch draufklicken. Aber sonst geht es dir gut, hast du, Rudi? Sonst bist du zufrieden. So. Yes, sehr gut. So, Griff ist da, hallo Griff, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Et voilà. So. Ja, jetzt haben wir's. Nio ist hallo Nio, salut miteinander. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Geht's euch gut? Ein wunderschöner, Ladies and Gentlemen, Gentlemen und Ladies. So, ich hoffe, es läuft alles, ich hoffe, es funktioniert alles. Es sollte eigentlich. Wie geht's mir? Geht's sehr gut, danke vielmals. Wie geht's euch allen? Sind ihr happy? Sind ihr glücklich, zufrieden, fit? Happy? Ja, machen wir es so. Royal ist hallo Royal, Frenchy ist hallo Frenchy, Sim ist hallo Sim. Hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Hallo miteinander. Hi. Endlich, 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 endlich. Hä? Nio, mir geht's gut und einmal über lange vorig, Bruder. Ich sehe dich dann schon. So. Zeig, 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 zeig. Vielleicht muss ich nachher noch kurz das richtige Licht da reinfetzen. Da. Ja, morgen nur noch zwei Leute. Ah, easy. Geil, geil, geil. Royal, danke vielmals für die ersten paar Likes. Geile Siech, Mann. Warte mal, ich tu mal schnell da richtiges Licht reinfetzen. Da schnell. Moment, schnell. Excuse. Ich habe ganz vergessen, noch schnell Licht anzumachen, damit es wenigstens noch etwas aussieht. Da. Julia ist hallo Julia, Nils ist hallo Nils. Hallo miteinander, schön, dass ihr da sind. Willkommen. Hallo zusammen. Alles gut, Chat? Sind ihr happy? Sind ihr glücklich? So, schnell schauen, dass da alles funktioniert. Hey. Oh. Hei, salut miteinander. Diar ist hallo Diar, geiles Siech. Grüezi, alles gut. Was eine Maschine, hey. Geiles Siech, Mann. Nils, danke dir fürs Team. Merci mal, sehr lieb. Timo ist da, Matteo ist da, hallo Matteo, hallo miteinander. Ist die Musik ein bisschen zu laut, Chat, oder geht mit der Musik? Ich habe ein bisschen Schiss wegen der Musik, dass sie ein bisschen zu laut ist. Ich weiß aber auch nicht ganz genau, ob es okay ist oder nicht. Ah, ist übrigens auch da, was läuft an. Ey, Magdi! Ja, das ist immer die Frage, gell? Was machen wir heute? Ah, geiles Sichtjahr. Danke vielmals, Mann. Ich liebe euch genauso. Deras ist auch da, was läuft. Deras. Melina ist hallo Melina. Salut miteinander. Der eine vom Fabenzell, der ist schon motiviert. Oh, der ist aber, ja, der ist schon motiviert, hä? Moreno ist hallo Moreno. Salut miteinander. Ey, Magopi, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Hallo zusammen. Nils, danke dir fürs Team. Sau lieb, merci vielmals. Jaden ist da. Kruzifix ist hallo Kruzifix. Fucking Maschine. Hardy ist hallo Hardy. Ist super. Ja, sehr gut. So crazy drauf gewartet. Geiles hier. Erster König ist auch hallo, erster König, willkommen. Wie hast du den Hintergrund gemacht auf dem Laptop? Über Wallpaper Engine, Zali heisst das. Wallpaper Engine. Nils, danke dir nochmal fürs erste Team. Jetzt merci mal. Ja gut, okay, I see, Schrodi, I see, I see. Wochenende, yes sir! Habt ihr etwas vor am Weekend, Chat, oder macht ihr ein entspanntes Wochenende? Takeshi ist hallo Takeshi, mir geht's sehr gut. Danke vielmals, selber alles gut. Ich hab gearbeitet und ist gut gelaufen, Tafari. Fabaf ist auch da, was läuft, Fabaf, alles gut. Probier's so gut wie möglich, Silberfuchs, so gut wie möglich. Hat 200 Franken. Nein, Moreno, das würde ich dann sehen und das geht gar nicht, Brudi. Das geht bei mir gar nicht. Was machen wir heute? Hey, gute Frage. Hey, gute Frage. Einfach mal ein bisschen schauen, was wir noch so gamen und was, wie, wo, was. Riftbound Event, was ist das? Warte jetzt mal schnell. Ah, du gehst auch dort hin. Magopi, oder was? Linus ist hallo Linus, wie geht's dir? Das in Bern da, oder was? Weekend auf Regen warten, draussen mit dem Gartenstuhl und Shampoo. Alter, weisst wie hey. Nein, nicht am Weekend. Am Wochenende sollte ja noch schön Wetter sein, oder? Erst so ab Montag, Dienstag irgendwie fängt es irgendwie hure an schiffen. Aber ich find's geil. Hey, besser ist. Die gleichfalls, Brudi. Gleichfalls. Bei mir fängt die Schule an nächste Woche wahrscheinlich. Dann bist du in Zürich daheim, Deras, oder was? Ah, damn, man zahlt so viel, Schrodi, oder was? Oder was bekommt der alles über? Schweizerdeutsch ist alles Schweizerdeutsch. Hey, sehr gut, danke Luca, merci mal. Danke, danke, danke. Kaya ist hallo, Kaya, hallo zusammen. Max, was gibt's zur Nacht? Ich bin alleine daheim, deswegen ich weiß es tatsächlich nicht. Schweizerdeutsch, danke dir fürs Team. Jetzt wahrscheinlich nicht. Ich gehe nachher wahrscheinlich noch ein paar Sachen gut erledigen und so und dann schaue ich mal schauen. Ja. Raphael, yes. Leon isch da, hallo Leon, wie geht's dir? Alles gut? Hallo miteinander, schön, dass ihr da seid. Noel isch aa da, hallo Noel, Sali miteinander. Heute im See gsi, das Wasser Peak. Peak Rage Fit. Tamina isch da, hallo Tamina, Sali, alles gut? Es wird bestellt. Hey, mal schauen, mal güchsle. Wie geht's dir, Katze? Geht's sehr gut, danke vielmals, lieb, dass du fragst. Hey, Davina, wie geht's dir? Schweizerdeutsch, danke dir fürs C-Max und der Max Klaus, merci vielmals. Sehr lieb, schön, dass ihr alle da sind. Hallo miteinander. Burki ist übrigens auch hallo Burki. Ja, es ist geil drauf, ja, es ist richtig geil, ja. Kevin ist hallo Kevin, Jenner ist hallo Jenner, hallo miteinander. Ich weiß, wo du wohnst, das ist schön für dich, Levin, in dem Fall. Ich weiß leider nicht, wie ich soll darauf reagieren. Sehr gut, danke Jenner. Wie geht's dir? Santi ist am Start, hallo Santi. Petar ist hallo Petar. Ich habe gehört, du bist ein bisschen da in der Sucht mal bei Palworld oder so. Santi, guten Morgen, guten Morgen. Der Ricky, auch am Start, hallo Ricky. Mir geht's gut, Tamina, danke vielmals. Excelsior, mir geht's sehr gut. Ich hoffe, dir geht's auch sehr, sehr gut, Excelsior. Ich hoffe, du bist happy, zufrieden. Excelsior, bin ich dran. Ich bin dran, das zu einstellen. Tut mir sehr, sehr leid, da muss ich noch ein paar Sachen finden und Lösungen finden. Aber werden wir auch machen. Gamer ELC und Julia ist auch da. Hallo Julia, hallo ELC, wie geht's euch? Alles gut? Davina. Gut Säbeli, ja gut Säbeli, Benny, wie geht's Ihnen? Alles gut? TikTok mainly, Schweizerdeutsch. TikTok ist main. Morgen Morgen Fußballmatch, geil, Alter, sehr, sehr geil. Aber bei dieser Hitze ist halt, ach du Scheiße, ja gut, viel trinken, hä? Wie gestern ein bisschen müde? Ja, okay, I see, I see. Bei was, Davina? Ah, wo, Davina. Du, ich bin mal joint, ja. Darf ich Leute kommen? Am besten nicht, nein, Levin. Am besten nicht. Ricky ist hallo Ricky, Adnan ist hallo Adnan, wie geht's dir? Alles gut? PLU ist hallo PLU. Ich weiß zwar nicht, woher du das wissen solltest, Levin, aber am besten nicht. Stella ist hallo Stella, hallo miteinander, schön, dass ihr da sind, willkommen. Plu, geht's dir gut? Keine Ahnung, Graf, also aktuell kann ich nichts einstellen, nein. Fred ist hallo Fred, wie geht's dir? Ich bin jetzt gerade. Ja, das glaube ich, Burki, das glaube ich. Ja, voll mal Gopi, ja. Ey, gar nichts, Davina. Ich habe leider gar nichts gehört im Fall. Also ich habe irgendwie das Gefühl, vielleicht ist das Mail nicht durch oder so. Aber also er hat eins geschickt, er hat's mir gesagt gehabt. Oder zeigen gehabt. Wir haben es respektive, ich habe noch drüber geschaut gehabt. Ich weiß es nicht, ja. Mal güchsle, mal güchsle. Mir geht's gut, ey, sehr gut, danke Fred. Augustus ist da, Augustus! Porinox ist auch da, was läuft, Porinox, geht's dir gut? Shania, danke dir fürs Team, jetzt mal. Saftige Hamburger gibt's heute. Oh mein Gott, Alter, wow! Geiles Hintergrundbild, danke Art 04, Mann, geiles Siech. Ich hoffe, es geht dir gut. Hey, du bist ein Schatz, aber du musst nicht, gell, Davina? Du musst wirklich nicht. Enchanted Void ist auch da, hallo Enchanted Void. Die Namen so geil. Globi auf Eis? Ja, Globi ist Kindheit, hey. Also Globi, die ganzen Bücher und Hörbücher und so, was ich da alles gelost habe und gelesen habe. Wow. FPV ist alle FPV. Merci Chat, by the way, für die 5000 Likes schon. Ihr sind Heilandsack normal, hey. Der Doc ist da. Hallo Doc, wie geht's dir? Diego ist da. Hallo Diego, Sali miteinander. Ja, same, Davina, same. Same, same, same. Alles gut, Raffi, alles gut. Anissa ist hallo Anissa, Leandro ist hallo Leandro, hallo miteinander. Guten Tag, bis jetzt einen sehr guten Tag, ja. Hören heute so, wirklich? Das finde ich aber geil, Benni. Bro, warum ist es immer, wenn ich den Stream schalte, 18:14 Uhr? Das ist eine gute Frage, Maxi. Das ist eine sehr gute Frage. No Punzel ist hallo, no Punzel, hallo miteinander. Globi oder Papamol? Bro, ich bin mit beidem aufgewachsen, Sim. Mit Globi und Papamol. Der Sam ist auch da. Hallo Sam, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Boah, ich bin mit beiden aufgewachsen, Papamol und Globi. Deswegen, ich kann mich da nicht so wirklich für einen so richtig entscheiden, you know? Ja, bis bald, komm mal, Globi, bis bald. Sammy ist hallo Sammy, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Lena ist hallo Lena. Dein Tag ist aber auch gut gewesen, Doc. Nichts Globi besser. Ah, nichts Globi besser, ach so. Tamina, kennst du überhaupt den Papa mal? Moreno ist hallo Moreno. Oh, Kasperli-Theater, Chat. Kasperli-Theater? Wow. Chat, eins im Chat, wer von euch ist schon mal in einem Kasperli-Theater gewesen? Sprengstoffmeister, Meister auf das Teamherz. Kai, danke vielmals fürs Teamherz. Merci vielmals. Geile Siech, Moreno, geile Siech. Ganz klar, glaube ich, ja. Boah, Kasperli-Theater ist schon etwas sehr, sehr geil gewesen, ja. Hab grad die Sandwich gesucht und? Findest du es gut, Marcelino? Ja, das ist aber cool, Tamina, das ist cool, ja. Ja, ich auch, also ich bin auch einmal, nein, zwei, dreimal bin ich sogar gewesen, ja. Papa Moll und Kasperli Theater sind Peak, das ist wirklich Peak. Tri, tra, tralala. Der Kasperli ist wieder da. Apo, nein, kannst du nicht, nein. Leonie, hallo Leonie, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Polini, Lopez ist hallo Lopez, alle miteinander. Ay, caramba, hey. Moreno St. Gallen, Jenne ist hallo Jenne, Till ist auch da, hallo Till, alle miteinander. Schön, dass ihr da sind. Jodo Castro ist hallo Castro, Sali, alles gut. Chat, ihr sind der fucking Hammer, ich schwöre so, hey. Moreno können wir sicher mal machen, ja. Können wir sicher mal machen. Am liebsten habe ich Silberfuchs. Keine Jenny, danke dir für den Follow. Merci, man. Geiles Sicht. Merci, man. Gute Frage, Jenna. Gute Frage. Fabian ist hallo Fabian, willkommen. Aber mit diesen 10 wird halt auch schwierig. Da kannst du mal einen Döner holen. Weißt du, was ich meine? Jo, du hast mich gerade auf die Idee gebracht, heute zum Znacht McDonald's zu holen. Wir haben zwar nie von McDonald's geredet, aber ich gönn's dir von ganzem Herzen, Fred. Gib ihm einen guten. Wirklich, Davida? Ex-NASA ist alle Ex-NASA. Wie hast du das alles gut? Ist der Doc genommen? Doc, bist du noch da? Sally, bin wieder da. Welcome back, Lynn. Schön, dass du wieder zurück bist. Willkommen. Habt ihr noch etwas vor, Chat? Sind ihr unterwegs am Wochenende? Gibt es irgendetwas Spezielles, was ihr macht? Oder sind ihr heute sogar noch irgendwie im Ausgang oder so? Oder macht ihr einen entspannten Zuhause auf der Couch oder im Bett? Was schaffst du? Du schaust mir gerade zu, Brudi. Ich darf dank eurem Support, also sagen wir, ich darf dank eurem Support darf ich Social Media, Schrägstrich, ja, Content Creator, Schrägstrich, alles so ein bisschen drumherum meinen Job nennen, ja, voll. Red Bull oder Sam, wenn du dahinter schaust, solltest du dir bewusst werden, was ich mehr fühle. Yes, Moreno, ja. Kimi, hallo Kimi, frag Max, ja, bitte. Haut die Frage raus. Wie gesagt, Sam, schau mal dahinter, dann siehst du es. Oh, herzig, Jenna. Und haben wir etwas geplant? Montag Lehranfang, als was, Brudi? 8 bis 5 Uhr arbeiten. Schaffst du im Detailhandel per Zufall? Noch an. Guten Morgen, guten Morgen. Morgen gehen wir Eishockey schauen. Geil. Sehr, sehr geil. Was ist dein Lieblings-Red Bull? Das Normale. Das normale, Chat. Das Normale. Ich bin Team Normal, bin ich ganz ehrlich. Eventuell gehe ich Höchi das Weekend. Gehst du ein bisschen go wandern, Broski, oder was? Wow, geil, Alter. Sehr, sehr geil. Ja, Raf ist das Einzige, ja. Livio ist hallo Livio, Brenda ist hallo Brenda, wie geht's dir? Alles gut? Ja, die Brenda ist wieder da, hä? Ja, Sali. Brenda, danke dir fürs Team, jetzt merci mal. Sassy ist hallo Sassy, Nino ist hallo Nino. Was ist deine Lieblingsserie? Aktuell der Rookie, aber ich warte da auf nächstes Jahr. Ich muss auf nächstes Jahr warten, weil nächstes Jahr kommt dann erst die neue Staffel raus. Marie ist hallo Marie, sehr gut, danke Brenda, merci vielmals. Danke, danke, danke. Komodo, Sali ebenfalls. Hallo, schön, dass du da bist. Als Logistiker. Vorher gerade fertig und jetzt ein Wochenende geniessen, Brenda, oder? Hoffentlich. Jetzt schön geniessen. Und jetzt ist Freitag! Ja, morgen soll es ja besser werden. Tablet 1. Morgen soll es besser werden. Also, hoffentlich. Nein, nicht morgen. Warte, nächste Woche soll es besser werden mit dem ganzen Wetter und so. Geh ein Köpfspiel schauen? Cool. Also von jemandem, den du kennst, oder? Einfach, ah, warte mal. Gibt es wieder in der Schweiz Köpfspiel? Hat der Köp angefangen? Nolto ist hallo Nolto. Willkommen. Du mal schauen, Kai, kann man sicher auch mal wieder geben, ja. Aber Bett ist so bequem, da wieder. Aufstehen, los! Da rein. Royal, Alter, geiles Siech, Mann. Schön, dass ich das gesehen, Bro. Was ein King. Du, wie gesagt, Sam, du kannst das fühlen, was du fühlen tust, Sam, aber ich, wie gesagt. Beim ersten Lehrjahr Elektriker. Elektriker ist auch verrückt, hey. Supported von ihnen, Jenna, ja, voll, ja. Kennst du die Smallville? Nein, sagt mir nicht, ist die gut? Your Grandma. Müssen wir die schauen, oder was? Ich fange das Gymi an, geil. Ich gehe, ja, Dennis, ich bin nicht nur an der Fantasy Basel, ich bin zum Beispiel auch am Hero Fest oder so, bin ich auch rum. Bullen, sehr gut, danke vielmals. Nein, Levin, darfst du nicht, immer noch nicht. Es geht da um Privatsphäre, Brudi. Ich küsse dein Herz, ich hoffe, du respektierst das, Brudi. Auch wenn ich nicht denke, dass du weißt, wo, wie, wo, was, aber wenn du es wüsstest, am besten respektierst du es, Brudi. Fabs ist hallo Fabs, wie hast du es, alles gut? Ich spring tatsächlich, ich tue sehr, sehr gerne sogar so von Brücken und so gumpen im Fall. Das finde ich hure geil. Ja? Okay, krass, okay, dann muss ich nachher schauen. Danke, your Grandma. Merci mal für die Empfehlung. Remeler, wie geht's? Hervorragend. Danke vielmals. Wie geht's dir? Wo bist du aufgewachsen? In Zürich. Herrliberg, falls du das etwas sagt. Also nicht Stadt Zürich, Kanton Zürich. From across the room. I know you're watching too. Fred, kein Stress. Wir werden schon irgendwann mal gamen. Versprochen. Versprochen. Aber ich habe erst gerade vor kurzem angefangen damit. Mismo, danke dir fürs Teamherz. Merci mal, sehr lieb. Danke. To call me home, Was habe ich gesagt, Bulent? prove me wrong. Bin wieder da. Willkommen zurück, Tamina. Willkommen zurück. Sonst, was hast du noch so für Pläne das Weekend? Das ist eine sehr gute Frage, Brenda. Ich kann irgendein Video drehen am Samstag, gehe dann aber am Morgen, je nachdem, wie das jetzt aussieht, gehe ich noch an einen bestimmten Ort, wo wir einen geilen IRL-Stream wahrscheinlich könnten machen. Sonntag habe ich auch noch einen Drehtermin und am Abend, also Sonntagabend muss ich auch noch mal irgendwo hin. Aber währenddessen gibt es immer Streams. Also ich werde auch am PC streamen, also so ist nicht, dass ich habe das irgendwie perfekt so können planen. Ist richtig cool, ja. Freue mich richtig, Brenda. Ich habe richtig Bock drauf. Ja, 3-1, Dennis. 3-1. Aber ich hoffe natürlich, dass die Schweizer Mannschaft gewinnt, ja. Hoffen wir, Dennis, hoffen wir. North ist hallo North, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Hallo zusammen. Hallo RM3, wie geht's dir? Ja, aber lieber so als gar nicht, weißt du, you know? JR ist hallo JR, wie hast du es, alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. RM, dir geht's gut? Sehr gut, hey, meine Woche ist im Fall wirklich gut gewesen, im Fall. Danke vielmals. Wieso gehypt das Spiel? Das glaube ich gern. 24, Jenna, 24 bin ich. Voll, ja. Der MAK7. Wie geht's dir? Alles gut? Sali, alles fit? Grüezi, grüezi. Lurtlin ist hallo Lurtlin. Wie geht's dir? Alles gut? Hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Leonie ist hallo Leonie. Hey Chat, ich bräuchte eure Hilfe. Ladies and Gentlemen, Gentlemen und Ladies. Ich hoffe, jemand von euch checkt das Spiel extrem gut. Falls ja, ich bräuchte eure Hilfe. Ich würde. Ja, das stimmt, Jenna, das stimmt, das stimmt. Oh, der Benny hat auch noch. Benny, ah, Max, nächstes Jahr kannst du spielen. Oh, geil. Oh, Benny, das muss ich mir wirklich eigentlich merken für nächstes Jahr. Geht mir super, sehr gut. Ladies and Gentlemen, dann. Wir haben da so. Wir sind da so ein bisschen. Ihr müsst mir helfen, Chat, ihr müsst mir helfen. Ich habe eine kleine Base, okay? Wir sind da so in einem Server, wo so ein paar andere Schweizer Dinge sind und so. Ja, das ist crazy. Ich habe auch Cam. Geil, das ist. So, ich habe da ein paar Tierli, Chat. Ich habe da ein paar Tierli, okay? Okay? Wie kann ich jetzt meine Tierli noch krasser machen? Ich habe das Ding da, das heißt irgendwie Tierenthafter oder Palenthafter. Was ist jetzt der nächste Schritt, Chat? Ich glaube, da muss ich auch immer Upgrades und Updates und so machen. Aber ich brauche zuerst mal Metall. Aber wie zum Fick? Also ich weiß jetzt mittlerweile, Metall kann ich da abbauen. Aber wo finde ich Erz? You know? Jenny, das sagt mir direkt so nichts, Brudi. Was ist das? Ray ist hallo Ray, wie geht's dir? Alles gut? Ja, ich habe da so ein paar. Ja, die machen da einfach irgendwie irgendetwas. Ja, sicher, da fahre ich. Habe heute gerade das Video dazu vergeladen. Bullen, das ist nicht ganz, ganz Pokémon, aber also ähnlich, es ist ähnlich, sehr, sehr ähnlich sogar. Wow, Fred. Okay. Oh shit, ich habe keine Ausdauer mehr. Ja, was ist so der nächste Plan, den wir da machen können, da, Chat? Was ist so. Weil ich brauche unbedingt Erze. Hat jemand einen guten Erze-Spot, Chat? Per Zufall vielleicht. Warte jetzt mal schnell. Ich glaube, den kann ich neuerdings reiten. What the fuck? Oha! Okay. Oh shit. Oh, das habe ich nicht wollen. Hoppala. Entschuldigung. Ich wollte nur wollen runtergehen. Okay, warte jetzt mal schnell. Ich muss jetzt da eine Lösung finden da. Laura ist hallo Laura, hallo miteinander. Franz Nutzler. Ja, du, Dennis, ich has nicht gut. Ich has leider nicht gut. Warte jetzt mal schnell. Jetzt sind wir da mal schnell. Komm, bring mich mal da übers Meer da. Hast du die Anleitung nicht gelesen, Max? Hey, es ist ein bisschen kompliziert, muss ich ganz ehrlich gestehen. Ich check's noch nicht so ganz. Also ich bin zwar schon irgendwie Level 20 oder so, aber ich bin gleich noch verwirrt. Ich glaube. Nein, warte mal, wir können da sogar schnell travelen. Warte mal. Wie groß ist die Map? Boah, die Map ist riesig, Chat. Also das bis. Ja, dann geht's da nach rechts. Da über. Dann kannst du da raufgehen. Dann kannst du da links gehen. Die Map ist dementsprechend extrem gross. Oh, jetzt finde ich nicht mehr retour, oder was? Warte jetzt mal schnell. Aha. Die Map ist riesig. Ich habe noch gar nichts, okay? Ich bin wirklich. Ich bin noch ein bisschen am Überlegen, wie, wo, was. Warte jetzt mal. Also komm wieder da zu mir in die Kugel rein da. Hey, Jael ist hallo Jael, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Also, ich kann mir sagen lassen, dass irgendwo dort oben irgendetwas ist. Schon zwei, dreimal Hallo gesagt hast, Sprengstoffmeister, aber nicht groß mit ihm zu tun. Danke, ja, Mann, merci mal, sehr lieb. Jetzt haben wir ihn. Fühle ich aber, fühle ich, fühle ich, fühle ich. Okay, jetzt ist der Plan einfach mal. Wir laufen jetzt einfach mal da hinten. Komm, scheiß drauf, komm. Mit wem? Mit dem da, komm. Freut mich für dich, Sprengstoffmeister. Flumar, danke dir für den Follow, merci mal. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh. Hey. Wieso? Ich habe gar nichts gemacht. What the fuck? Holy shit. Nein. Oh Gott. Die machen mir nichts, oder? Warte, ist das nicht Erze irgendwie so etwas, Chat? Warte mal. Ist das nicht das, was ich suche? Was gibt das mir? Was habe ich jetzt aufgesagt? Erz! Doch, das ist Erz! Warte, genau, das brauche ich. Warte mal. Jetzt kann ich den Vogel da wieder einziehen da. Komm mal wieder zurück. Und dann kann ich. Fuck. Jetzt greift die mich halt immer noch an. He? Wir müssen kurz warten, Chat, bis sie mich nicht mehr angreift. Sonst bin ich dann extrem schnell tot. Schnell warte da. Ich bin noch nicht so High-Level, Chat, deswegen es wird ein bisschen schwierig. Huh? Wer ist er? Egal, so. Gut, jetzt kann ich, glaube ich, den da spawnen. Kann ich ihm jetzt sagen, der soll. Nein! Komm zurück! Sicher nicht angreifen! What the fuck? Relax, Bro. Ey! What the fuck? Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Nein. Jetzt habe ich das markiert, Chat. Scheiße. Warte jetzt. Kämpfen die jetzt dort gegeneinander, oder? What the fuck? Jojo, du musst so Sachen aufbauen mit so. Kann ich das nicht mehr anvisieren, bitte? Jetzt. Du musst halt so eine Welt aufbauen mit Pokémon und die arbeiten für dich, machen für dich und so. Musst halt alles irgendwie aufbauen, musst aufleveln. Ist so ein bisschen wie Ark, wenn du Ark kennst. So, warte jetzt. Jetzt können wir da unseren Pal rufen und jetzt können wir ihn in dem Sinn wie sagen. Keine Ahnung. Macht er das jetzt auch kaputt? Oder lässt er mich einfach alleine arbeiten? Hallo? Kollege! Hallo, Chef! Hallo! Bro, Hilfe! Für was habe ich dich mitgenommen? Warte jetzt mal schnell. Vier anweisen. Kann der nicht? Ah, hallo? Schaff mal für mich! What the fuck? Für was habe ich dich eigentlich? Hallo? What the fuck? Raff ist. Oh shit! Oh. Es tut mir leid, sorry. Ist das dein? Oh. Hey! Mein armes Tier! Oh mein Gott, es ist jetzt gerade tot. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich bin aber auch fast tot. Chefe! Hey, hallo! Ich muss dich fliegen, komm! Hey, gegen was kämpfen die jetzt alle? Gegen. Aua! Oh mein Gott. Der stirbt jetzt dann auch gerade. Hä? Er ist tot! Oh, what the fuck? Oh nein. Oh nein. Ich fang dich. Mir egal. Da. Er hat mich abblockt. Da. Bitte, bitte, bitte. Ich brauch dich. Ich brauch irgendetwas. Komm. Nein! Fang Ding! Komm! Gopfertelli siech! Komm! Bitte lass mich dich fangen. Bitte. Ich flehe dich an bei allem, was ich kann. Oh! Oh! Ich kann ihn! Ich kann ihn! Ich kann ihn! Ich kann ihn! Warte, jetzt kann ich den einsetzen. Da, kämpf gegen die! Los! Oh shit! Oh! Wow! Shit. Kämpf gegen die! Schön! Schön! Kann ich den auch einfangen, den Mensch? Warte jetzt mal. Ich kann ihn auch einfangen. Bitte fang ihn. Nein! Kämpfen! Hallo! Chef, kämpfen! Komm, ich fange ihn ein. Ich fange den Menschen ein. Kämpf gegen ihn! Los, mach ihn fertig! Sedi ist alles Sedi, wie geht's dir? Oh! Oh shit. Oh. Oh, jetzt aber, komm. Komm jetzt, komm. 21%, bitte. Ja! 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 Ich habe ihn! Ich habe den Mensch! Wo ist mein Chef? Oh Gott. Oh Gott. Oh Scheiße, es hätte gute Besserung. Oh. Oh. Ui, ui. 0 zu auch, Brudi, aber main ist. Oh! Wer ist er jetzt? Oh, er hat abgewehrt, meine Kugel. What the fuck? Oh mein Gott! Hä? Einfach eiskalt verreckt. Ich glaube, ich habe noch irgendetwas eingefangen. Scheiße. Fuck. Warte jetzt, wir müssen da noch mal schnell rein. Warte jetzt. Aber wieso sind plötzlich so viel hässig auf mich gewesen? Ich habe doch nur einen kurz ein bisschen. Tag, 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 wisst ihr? Doch, Bullen, du spammst wieder die ganze Zeit. Doch, Bullen, das ist richtig. Du musst einfach einmal reinschreiben und dann ist alles gut, Bullen. Dann ist doch alles gut. Ich sehe das nämlich nachher schon, weißt du? Nein, King Timmy, tut mir sehr leid. So, wo bin ich jetzt vorne verreckt? Irgendwo da vorne, hä? So. Danke, Nolto, sehr lieb, merci mal. Einfach ein Mensch gefangen. Ah, da oben bin ich verreckt, okay. Ja, das ist okay. Na, alles gut, Nolto, alles gut. Betty ist auch wieder da. Hallo Betty, wie geht's dir? So, dann müssen wir das so. Nein! Es tut mir leid, Chef, ich wollte dich nicht beleidigen. What the fuck? Oh, Scheiße. Ich bin geguckt. Chef, oh fuck. Chef, bitte. Sorry, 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 sorry. Als ob! Oh, Scheiße. Da, fang. 2%! 2%! 2%! Freut mich, Betty. Schön, dass du da bist. What the fuck? Geil. Oh, einer ist verreckt, Chat, von unseren Dinger. Pokémons. Pals, Entschuldigung, es ist nicht Pokémon. Alles gut. Ist doch alles okay, Wollen. Ist doch alles okay. Wenn es so jetzt bleibt, dann ist easy peasy, weißt du. Du machst mich fertig. Warte jetzt, warte jetzt. Jetzt können wir zurückgehen. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Pokémon, komm mal wieder zu mir. Warte jetzt. Wir haben zwar nicht das geholt, was wir eigentlich haben wollen holen, Chat, RC. Aber ist doch scheißegal. Wir haben noch irgendwie. Wir haben vier Monster. Pokémons. Pals. Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Wo ist jetzt. Einfach ein Mensch! Was kann der? Okay, der kann Holz abbauen. Und noch irgendetwas machen. Kopfgeldziel Schlotto. Wir haben einfach den Schlotto gefangen. Okay, was kann der sich da? Ah, der macht einfach genau das Gleiche. Okay, dann nehmen wir den mit. Warte, wir müssen noch schnell den da healen da. Der bringt uns genau gar nichts, der Wurstsalat da. Der kann wieder zurück zu seiner Familie. Ja, und der ist halt einfach allgemein sehr stark, Chat. Der da. Den müssen wir einfach allgemein mitnehmen. So, wo ist jetzt der andere Boss, Chat, den wir jetzt gefangen haben mit 2%? Wo ist er? Kian ist hallo Kian, wie geht's dir? Alles gut? Wow, Nolto, wow. Frag Max, ja sicher, Nils, stell sie mir. Wo ist jetzt, ist es der? Oh, das ist der! Yo! Der hat hure krasse Stats, Chat. Was genau macht der alles? Yo! Holy! Hat richtig krasse Stats, what the fuck? Der muss als Nächstes dann bei uns in den Chat, der da, in unsere Base. Der ist ja heftig. Den nehmen wir erst einmal mit da. Okay. Ja, ich wollte eigentlich go Dinge sammeln, da, dass wir Metall können machen können. Aber ja gut, in dem Fall. Fangen wir mal mit an mit 8 Metall, bitte. Warte, habe ich eigentlich etwas zum Essen dabei? Nein, haben wir nicht. Scheiße. Ich muss meine Tierli kurz Essen klauen. Wait, die können auch Dingens essen. Weizen? Wait, wirklich, können die Weizen essen? Okay. In dem Fall einen guten wünsche ich. Ich klaue euch mal kurz die Hälfte davon. Ihr habt eh viel zu viel. Merci. So. Erstmal alle unsere Tierli da füttern, die mit uns mitkommen da. Hallo Bosscraft, Flykes ist alle Flykes Trading. Danke dir fürs Team jetzt. Merci mal. Es heißt Paul World, Nils. Paul World heißt es. Oh, nein. So, also. Ah, nein, warte mal. Ah! Nicht schiessen. Oh Gott. Ich habe meine Pokémons unter Kontrolle, okay? Paul, genau, meine Pals. Entschuldigung, Chat, sie heißen ja nicht, sind nicht Pokémons. So, also, wir könnten nochmal schnell reisen, Chat, und zwar nochmal da hinten. Weil da hat es extrem viel Erze gehabt. Deswegen, da ist gerade gut. Auch wenn es krasse Gegner hat und so. Aber ja. Let's go. Gehen wir nochmal schauen da. Huh! Holy moly, hey. Alder. Was meinst du damit? Ja, da hat ein paar. Ach du Scheiße. Hey. Ja, aber so einen von diesen Vögeln haben wir schon. Da brauche ich nicht nochmal einen. Der greift mich nicht an, oder? Hey, ja, mal schauen, ich weiß es tatsächlich noch nicht. Z ist hallo Z, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen, alles fit? Maschine! Sehr gut. Let's go. Ja, wir sammeln jetzt einfach ein bisschen Erze, Chat. Scheiß drauf. So. Ja, tipptopp. Sehr gut. Lionel ist hallo, Lionel, Chef Marty ist hallo miteinander. Nils, Mann. Mr. First ist hallo, Mr. First. Wie geht's dir? Ja, es tönt ein bisschen falsch, ja. Ja, mach das, Sedi, unbedingt, ja. Das ist nicht so schön, ja. Wenn das so jemand macht, ja. So, jetzt können wir da das Zeug da nochmal kaputt hacken. Da. Paco ist hallo Paco, Chiara ist auch hallo Chiara, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Smartloff ist hallo Smartloff, wie geht's dir, alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Was ist eigentlich das dort hinten, Chat? Ich will auch so ein Ding haben. Habe ich das überhaupt schon? Ich glaube, ich weiß es gar nicht. Du, machst mal eine Anzeige Gummikant. Das finden wir schnell raus, Sedi, glaub mir. Jota67 ist alle Jota67, wie geht's dir? Alles gut? Geht's dir gut, Jota67? Ferreira ist hallo Ferreira, Sali miteinander. Schön, dass du da sind, willkommen. Aha. 0-2, also jetzt gerade, oder was? Oh, ist das wieder kaputt? Ach, das ist schon wieder kaputt, das hure Zeug, hey. Scheiße! Ja gut, dann gehen wir das reparieren. Ja gut, also komm. Bringen wir es halt wieder retour, komm. Zack, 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 oder so. Et voilà. Pokémon auch so geil. Ah, da kann ich es wie nicht abbrechen. Er muss halt wie weitermachen. He? Okay. Okay. So, all denen da wieder zu Futter geben da. Okay, ja. Oh, da haben wir auch noch ein paar Sachen, die müssen eigentlich abgeholt werden. Aber egal, macht nichts. Ja, Ernte, dafür habe ich eigentlich Ernttier, Entschuldigung. Mehl. Für was brauche ich eigentlich Mehl? Für was? Das habe ich noch nicht ganz verstanden. Ich könnte irgendwie Mehl kaufen oder brauchen, keine Ahnung. Ja, das glaube ich noch so. Wenn es mega weh tut, dann vielleicht auch kurz jemandem zeigen, der gerade in der Nähe ist, und schauen, ob wirklich nichts passiert ist. Sehr gut, da haben wir alles jetzt versorgt, super. Was habe ich sonst noch jetzt dabei? Also jetzt haben wir 15 Kugeln dabei. Irgendwie Sparkartoffeln oder so irgendetwas. Und 7 Metall. Okay, habe ich kein Metall mehr? Doch, da drin ist Metall. Okay. 21 Metall haben wir, das ist nicht gut. Ah, das ist nicht gut. Keiner von beiden, Fred. Beide sind ausgestorben. Ja, das ist blöd. Nolto, das ist blöd. Würde ich mal vielleicht deiner Mom kurz anrufen oder so. Der Siech, der hämmert aber auch jedes Mal da drauf, hä? Oh, scheiße. Schön arbeiten. Oh shit, ich bin überlastet. Wir müssen kurz langsam zurücklaufen. Nexaro ist hallo Nexaro, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Alles fit? Oh, warte mal. Wir könnten eigentlich noch schauen, Chat, was wir könnten upgraden. Hey, mach's gut, Jael. Danke mal. Erion ist da, Sascha ist da, Eileen ist da, Eileen. Hallo miteinander. Oh Gott, läuft der langsam her. Oh Gott. So. Max, wieso kannst du nicht sprinten? Ich bin überladet. Ich bin überladet. Ich muss das wie upgraden, dass ich da wie ein bisschen mehr kann mitnehmen kann. Also ich habe da so Wert. Und mit jedem Level-Up kann ich das wie so upgraden. Und Gewicht kann ich halt momentan nur 750 mitnehmen. Das war jetzt irgendwie 1300 gewesen insgesamt an Gewicht, deswegen bin ich so langsam gelaufen. Der da müsste ich eigentlich auch mit Chat, so gut wie er ist. Weil das Ding ist richtig, richtig gut. Langsam laufen. Ja, Stefan ist alles, Stefan, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Was ist jetzt los? Ah, sie gehen alle wieder arbeiten. Super. Merci. Ja, eigentlich hätte ich echt die mitnehmen. Ah ja genau, ich kann ja eigentlich noch schnell wollen, irgendetwas wollte ich machen. Ah genau, das Ding da reparieren. Sehr gut. Hallo Luisa, wie geht's dir? Alles gut? Marius ist da, hallo Marius. Hallo zusammen, schön, dass ihr da sind, willkommen. Alle an die Arbeit, ja, die sollen mal arbeiten, da geht vertelle. Ich meine, die haben da einen Pool und alles Mögliche. Aber nicht mehr ein Wunder. Von meinen ÜKs. Hey, meine ÜKs sind eigentlich, also ich sag ehrlich, meine ÜKs sind nicht so schlecht, schlimm gewesen im Fall. Sind, also, ab und zu ein bisschen langweilig gewesen, muss ich gestehen, aber an sich, ja, wir sind tätig gewesen und haben, also ich habe viel gelernt über halt meinen Beruf und über was ich halt, also vor allem über Sport halt, oder? Sportartikel. Migros oder Coop, das, was näher ist. Muss ich ehrlich gestehen. Das haben wir so gemacht. Boah. Hey, wir haben nicht gross etwas müssen machen. Wir haben einfach mehrheitlich eigentlich zugelassen. Runix ist aber Runix. So gut mag ich mich leider eben auch nicht mehr daran erinnern, was, wie, wo genau war im Fall. Runix ist aber Runix. Hallo, ich bin hallo Cosmo. Schön, dass du da bist. Willkommen. Sehr gut. Das können wir auch gerade schnell retour bringen, da, die ganzen Sachen da. Und dann müssen wir schnell überlegen, ob wir es nochmal riskieren, dort hinzugehen. Ja, eigentlich müsste ich. Ich will ja schon ein bisschen etwas Neues erkunden mit dem Chat. He? Ja, komm, probieren wir es. Warte mal, die müssen wir noch schnell. Ah, er hat sie schon gemacht. Geil. Ich liebe meine Arbeiter, wirklich. Ja, bei dir so schlimm gewesen, Luisa? Nein. Mir geht's sehr gut, Ronix. Danke vielmals. Boah, Formel 1 können wir auch mal machen, ja. Danke vielmals, Luisa. Merci mal fürs Team und für die Beliebtheit. Merci mal. Es tut nicht mehr weh. Ja, dann ist doch gut. Dann bin ich doch froh. Ach, wieso nutze ich. Ich weiß auch nicht, warum ich das immer selber will laufen. Ich könnte einfach mich teleportieren. Ja, hallo Cosmo, hallo nochmal. Schön, dass du da bist. Willkommen. Geile Siech. So, und du musst mitkommen. Hey, der Samuel ist hallo Samuel, geht's dir gut? Okay. Also, dann nutzen wir schnell die Schnellreise da, hey, wenn wir schon dort hin können. Warte mal, ich habe ja auch da einen, da hinten einen. Aber wenn ich eigentlich da rauf will laufen, ist ja der schon klüger irgendwie. Der macht ja schon mehr Sinn da. Ja, sicher habe ich Steam. Ja, logisch. Ja, logisch. Ja, natürlich, klar. Auf dem PC ist Steam ein Muss. Also wenn du einen PC hast, ist Steam das Ding, das du haben musst. Er ist schon wieder dort. Oh nein. Oh nein. Ja, was machen wir jetzt? Ich will eigentlich nicht nochmal gegen den kämpfen, bin ich ehrlich. Scheiße. Ich kann mir nicht irgendwie vorstellen, wie es bei euch ist. Ja gut, verstehe ich, ja. Checky, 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 checky. Nein, wir haben mehrheitlich müssen zuhören und ja, einfach etwas lernen. Lässt er mich da einfach durchlaufen, ohne dass ich etwas mache? Wahrscheinlich nicht, hä? Ach, Scheiße. Ja, jetzt muss ich wegsäckeln. Oh. Nein, nein, ist schon gut. Alles gut. Ich bin weg, ich bin weg. Ich mach da nicht mit. Oh, shit. Ah, fuck. Da kommen auch noch zwei andere nette Pelz. Probieren muss man es, Chat. Probieren. Oh Gott. Oh Gott, mein Ding ist ja fast tot. Oh Gott. Nicht sterben, bitte. Du bist der, der mich da gerade kann durchbringen kann. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nicht verrecken, Chef. Schnell füttern. Damn, der Alte. Holy shit. Ey, ich danke dir, Diaz. Ich danke dir. Warte jetzt, warte mal, warte mal. 8, 8%. Hit. Es hat nicht mal getroffen. Jetzt. 6%. Oh, bitte fang ihn. Bitte, Max, fang ihn. Nein, er hat sich befreit. Sauhund. Oh, ich muss säckeln. Oh. Oh Gott, verfehlt. Aua, doch nicht. Ich muss es schnell retten, Chat. Ich muss es schnell retten. Oh Gott. Oh Gott. Bitte lass mich in Ruhe. Ich flehe dich an. Es tut mir leid, ich werde nie mehr wieder etwas gegen dich werfen, okay? Oh! Warte mal, kann ich das? Ah, jetzt bin ich voll in die falsche Richtung gesäckelt. Scheiße. Okay. Wer sind eigentlich ihr? What the fuck? Oh ja, hab ich auch noch nie gesehen. 10%. Nein. Nochmal. Es tut mir leid, sorry. Papagei. Das ist eine Bombe! Oh mein Gott! What the fuck sind das für Viecher? Es heißt Palworld, Chat. Palworld heißt das Game. What the fuck? Okay. Ich weiß nicht, ob die mir viel würden bringen, wenn ich die fange, bin ich ehrlich. Wer ist er? Warte jetzt, warte. Level 42. Chat, sollen wir versuchen, ja oder nein? S07. 0,4%. Wie viel hast du mit dieser Kugel? 2%. Chef, es tut mir leid. Oh shit. Oh shit. Es tut mir leid. Sorry, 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 sorry. Ich fang dich. Vertrau mir. Oh shit, nicht wenn ich verfehle. Oh mein Gott. Er gibt mir. Come on, bitte, ich habe nur noch 8 Kugeln. Nein. Das gibt's doch nicht. Fang. Scheiße. Ja, sagst du das, also es ist verrückt. Hey. Gopfeteli. Bitte. 0,4. Aua, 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 aua. Er weicht meine Kugel aus. Okay, ich habe nicht geschafft. Oh Gott. Chef, ich müsste mal gehen, hä? Oh. Nein, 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 fang mich! Habe ich noch ein anderes Tier zum draufreiten? Oh Gott. Chef, nein, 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 du verreckst. Du verreckst! Oh Gott, Kollege, oh Gott. Es ist tot. Es tut mir leid, sorry, ich entschuldige. Oh! Es tut mir leid, wirklich, ich mein's ernst. Ich habe mein Flugtier nicht mitgenommen. Hey, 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 hey. Oh Gott. Wer ist jetzt hässig auf mich? Oh, Jesus Maria. Oh Gott. Stopp! Please, please. Please, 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 please. Es muss. Please, bitte. Relax, relax. Okay, ich komme in Peace, ich komme in Peace, okay? Alles okay. Dort, wo ich aus dem Fenster schaue, sehe ich dich nicht, Levin. Ja, der war ein bisschen chatsy gewesen. Scheiße, noch einmal. Hey. Relax. Oh shit. Wo ist jetzt da? Warte jetzt mal. Nein, ich laufe wieder in die falsche Richtung. Nein, hä? Ah, da muss ich. Oh, da muss ich rauf. Oh, der ist aber ein Lieber, hä? Der macht mir nichts. Ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, das war nur ein Gegner gewesen, hey, Gott vertelle ich noch einmal. Null so, Fußball interessiert mich nicht so, muss ich ehrlich sein, deswegen wahrscheinlich nicht. So, das müssen wir auch abhacken da. Das ist scheinbar. Ah, das ist nur Stein. Okay, dann mache ich gar nichts damit. Dort hinten ist irgendetwas, das können wir einsammeln. Ja, kacke. Ich halte meine beiden Reittiere nicht mehr, Chat, das ist ein bisschen blöd. Jetzt müssen wir alles laufen. Joel, mir geht's sehr gut, danke vielmals. Ist der mir böse? Was ist der für ein Level? Nein! Oh mein Gott, es tut mir. Chef! Aber. Haha, im Boden geschossen. Ja, noch nicht wirklich, ja. Also wenn die Schweiz und so spielt, dann ja, safe, weißt du, dann schaue ich hure gern. Aber so alles andere ist so ein bisschen. Ja. Ja, voll, ja. Also natürlich will ich, dass Schweizer Mannschaften richtig gut spielen gegenüber international und so. Und ich bin immer für eine Schweizer Mannschaft, wenn es zum Beispiel internationale Champions League oder was gibt's noch? Europa League und gibt ja noch irgendetwas Drittes oder so. Ich bin immer für die Schweizer Mannschaft in diesem Bereich, ja, aber sonst als ich. Hallo Jona, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Hey, Camillo ist hallo Camillo! Jo, wer ist er? Oh, ah, so einen haben wir gerade erst gefangen. Hä? Oh, der ist aber aggressiv dann auf mich. Hä? Ah, ich lade den mal in Ruhe, der soll seinen Waldspaziergang da machen. Chef, mach du deinen Waldspaziergang, schon gut. Oh, Jesus Maria, hey, wer ist jetzt? Lela Fan, Lea Fan. Es tut mir leid, mach dein Yoga. Ja, ich will gar nicht stören. Ich bin gar nicht erst da. Mach Yoga. Komm. Ja. Er soll nur sein Yoga machen, mir egal. Robin Quill. Wieso sieht der so weird aus? Egal, ich will nur schnell das, bitte. Ich will nur schnell das, Chef, okay? Merci. Ich habe leider keine Kugel, kein gar nichts, um den zu fangen halt. Also ich bin einfach auch zu schwach, ich habe noch nicht so krasse Kugeln. Das hat auch nichts gebracht, hä? Ah, nein, ich glaube, ich habe wirklich gar nicht mehr. Nein, ich habe gar nicht mehr. Shit. Ja, gut. Dem Fall können wir leider nicht chatty sein, Chat, mit diesen Pokémons. Pals, Entschuldigung. Tim ist hallo Tim, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Ich bin in Zürich aufgewachsen und geboren. Nina, grüß gehen raus. 40 90er, Fred. Mein Lehrer ist da, glaube ich, vor 2 Jahren bei. Was? Sabina würde ihm gerade sagen, das geht gar nicht. Aber die sehen noch gut aus, Chat. Die sehen noch gut aus als Arbeiter da. Sage ich ehrlich. Die könnten da willst du für meine Base arbeiten? Freiwillig vielleicht? Was meinst du, Chef? Freiwillig für mich arbeiten? Vielleicht, per Zufall. Ich will nur schnell das Erz da mitnehmen, wenn das okay ist. Danke. Sali, Chef. So. Dann, okay, jetzt haben wir aber wenigstens nicht oben so ein krasses Ding. Gehen wir wieder zurück zu unserer Base. Du hast einen Crush und sie hat den schönsten Namen. Ja, dann sprich sie an, sag ihr, was du von ihr haltest, und dann kommt das schon gut. So, aber wieso habe ich jetzt mein Flügetier nicht mitgenommen? Ah ja, das hat sich ja verletzt. Die Pfeife. Ja, nein, hey. Also nein, sorry, nein, also nein, also, ich meine, sorry. Geht's noch? Er hat sich verletzt da, der Guy da, deswegen. Aber wir müssen ihn kurz füttern, sonst ist er dann aggro auf mich, das wollen wir auch nicht. So. Okay. Ich habe jetzt extrem viel Erze mitgenommen. Schnell ein Rezept wählen da. Da machen wir alles voll mit. Einmal bitte so viel Metallbarren wie möglich. 26 ist gut. Super. Ich glaube, wir könnten da sogar eine bessere Spitzhacke machen, Chat. Ich weiß nur nicht. Die kostet 15 Metallbarren. Willst du mitziehen? Warte mal, wir können Munition machen. Hä? Seit wann kann ich Munition machen? Für die Waffe, oder was? Oder für die Waffe? Minderwertige Munition. Ah, die. Hä? Okay, wir brauchen Metallbarren, wir brauchen hochwertiges Öl und wir brauchen Holzbretter, Chat. Dann können wir unsere Waffe machen. Okay, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Jakob ist hallo Jakob, wie geht's dir? Alles gut? Dann müssen wir die jetzt erstmal reparieren da. Ohne die läuft gar nichts. Dann brauche ich erstmal nochmal ein bisschen Bölleli da von dem. Sollen wir da ein paar Bölleli machen da für mich? Sehr gut. Hey, sehr gut, danke Jakob. Erstmal, mir geht's gut, Fabian. Danke mal, selber alles gut. Ich bin in Zürich aufgewachsen, Chat. Gut. Nein, mir geht's sehr gut. Danke Jakob. Merci mal. Danke, danke, danke. Haben die echt noch genug zu essen da? Ah ja. Ah ja, gut, okay. Mehr als genug. Die haben mehr als genug. Okay. Wir müssen kurz warten, Chat, bis da meine kleinen Helferli da. Einfach machen, Olton. Einfach machen. Was hast du zu verlieren? Ja, komm, machen wir mal ein bisschen, Müssi, komm. Sehr gut. Jetzt haben wir wieder 10 Kügel, Chat. Jetzt können wir, je nachdem, vielleicht einen können wir töten, vielleicht. Oder fangen, Entschuldigung. Natürlich, wir würden natürlich nie töten, das machen wir nicht. Wir, wenn, dann tun wir sie lieb bitten und fragen, ob sie zu uns würden in die Kugel schlüpfen. Eins im Chat, wer würde ja sagen, wenn man lieb fragt, ob er in die Kugel würde springen? Ich sage ehrlich, ich würde gumpen. Wenn er bitte sagt, ich würde springen. Ich würde sagen, als Pokémon-Paul, ich würde sagen, okay. Ist gut, Chef, ich komme. Jo, danke dir fürs Team, jetzt für den Max-Klaus und für die Beliebtheitsstimmen. Merci mal. Kira ist da, Kira, Sali. Ich könnte eigentlich mit ihm zusammenarbeiten. Merci, Chef. Dann wäre er schneller. Okay. Also, Chat. Was nehmen wir noch für ein Pokémon mit, solange das andere verletzt ist? Ich glaube, ich hasse nicht wirklich ein starkes. Das sind schon wirklich so meine stärksten eigentlich. Und die zwei sind halt einfach gut, weil sie transportieren, also weil sie mich transportieren können. Danke, Raffi, merci mal, du bist ein Schatz, merci für die Zeit hineinschreiben. Also gehen wir mal wieder da hin. Mach einfach, dass du es schaffst. Ja, ich probier's, ich probier's, ich probier's. Ey, wir gehen in den Kampf, komm, wir probieren's. Ich meine, ich habe so viele Pokémon dabei, scheißegal. Probieren wir es einfach. Trent, danke dir fürs Team, sehr lieb, merci vielmals. Den Guy will ich nicht, der ist mir zu stark. So einen Chat! So einen will ich, warte. Jetzt müssen wir schnell, warte jetzt. Tak, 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 tak. Chef? Oh Gott, oh Gott. Fuck, ich. Bitte, nicht sterben. Er ist gestorben! Bitte! Ich will dich doch. Aua, aua, aua! Bro, mach Kung Fu Shit! What the fuck? Vier Bl Oh, bitte, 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 bitte. Bitte, ich flehe dich an, bitte. Ja! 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 Ich bin fast tot. Oskar ist hallo, Oskar, hallo miteinander. Und wieder retour. Ja! Oh mein Gott! Trent, danke dir für die 63 große geile Siech. Merci mal, sehr lieb. Ja, voll Kaya, ja, voll, ja. Oh mein Gott! So. Schnell schauen, was wir da eingefangen haben, Ladies and Gentlemen. Welcher ist es? Ah, warte mal, den müssen wir schnell zurück in die Heilung setzen da. So. Lea Farm, Chat. What the fuck? Der ist auch crazy, hä? So, der ist wirklich geil, der ist wirklich geil. Too hard for him, ist alles too hard for him. Wie geht's dir? Definitiv Kung Fu Panda, ich schwöre, aber wir müssen kurz schauen, Chat. Vielleicht können wir da irgendetwas freischalten, das uns helfen kann. Das kostet, ist alles teuer da. Okay, und da hätten wir noch eine andere, speziellere Waffe. Aber ich glaube, ich kann momentan keinen Sattel irgendwie wie freischalten für die. Leider, glaube ich. Oh, den können wir. Oh, warte mal, von dem könnten wir einen Sattel. Oder für den könnten wir einen Sattel machen. Okay. Das haben wir schon. Ja, und der Rest hat eigentlich alles einen Sattel. Das ist eigentlich nicht mal so schlecht. Ja, der andere hat mich gerade ein bisschen auseinander Kung Fu Panda, der Alte. Holy shit. Ja, tun doch essen, ich habe euch da doch einen Bowl angefetzt. Haben ihr noch genug? Ihr habt doch. Also, hallo? Ihr habt noch mehr als genug zu essen, what the fuck? Geht's eigentlich noch? Ja gut, packen wir da das Zeug. Ja gut, ich habe eigentlich nicht wirklich viel mitgenommen, wo eigentlich so speziell war. Das war aber schon wieder nicht der Plan gewesen, Gopfertelli, warum ich dort bin. Mann! So, jetzt gehen wir. Wir machen kein Problem mit Chat, okay? Wir gehen ganz entspannt jetzt dort hinten. Sagen allen Hallo. Und dann ist das gut. To Frame, danke dir für den Follow, Mann. Merci, Mann. Mir geht's auch sehr gut. Danke, To Frame. Merci vielmals. Der Max ist hallo Max, Min ist hallo Min. Denn wir haben jetzt hier unseren Vogel. Und ich glaube, für den haben wir. Ja, genau. Für den haben wir etwas, wo wir ihn reiten können. Sehr gut. Ja, voll, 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 Tim. Ja, voll. Etwa so kannst du das auch vorstellen. Sona ist hallo Sona. Wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Der Gabi ist auch da. Hallo Gabi. Wir müssen nur kurz darauf achten, dass wir da unten, also dass ich einfach, dass er genug Dinge. Oh, das sieht nicht gut aus. Oh, das ist, warte mal, wir müssen kurz schnell tiefer landen, Chef. Du musst schnell dich ein bisschen ausruhen. Und dann fliegen wir wieder rauf. Auch so, aber mainly ist TikTok. AGC ist alle AGC, wie geht's dir? Alles gut? So. Und den Turm dann nehmen wir kurz mit. Ah, ich kann da gar nicht so rein. Okay. Sehr gut. Ja, und so Zeug müssen wir halt einmal mitnehmen. David ist hallo David, hallo miteinander. Amir, ich bin immer für das Schweizer Team, Brudi. Immer. Hey, Mareitschki, danke dir fürs Team. Merci vielmals. Danke, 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 danke. Sehr gut. Und jetzt können wir noch schnell das da holen. Und dann haben wir's. Geiles Sicht zu Hardframe. Läuft's gut? Ah, das können wir gar nicht öffnen, weil wir keinen Schlüssel haben. Okay, spannend. Aber die Map ist riesig, Chat. Es ist unglaublich, wie groß die Map ist da. Oh, wer ist er? Warte, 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 warte. Oh nein, der sieht auch. Oh, der sieht ganz giftig aus. Nein, nein. Ich lade dich in Ruhe, Chef, okay? Mach du dein Ding. Ich will gar nicht erst stören. Scheiße. Nein, nein. Schon gut, Chef. Oh Gott. Was sehe ich da für Viecher? Und jetzt mal schnell. So, zack. Wer lebt jetzt noch von uns? Oh mein Gott, wir stimmen ja den Kung Fu Panda Guy. Boah, wir müssen einfach hure viel Glück haben, dass wir das gerade so treffen, wie wir es treffen wollen. Ih, das ist so eine Spinne. Okay. Wenn wir den angreifen, Chat. Oder sie. Wie viel Prozent hätte ich? 9%! Chef, würdest du den vielleicht angreifen? Per Zufall. Greif ihn an. Ching, ching, ching! Oh. Er ist verreckt. Er ist tot. Nein. Aua, aua, aua. Oh, es tut mir so leid. Sorry! Sorry, sorry, ich habe nicht gewusst. Sorry, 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 sorry. Es tut mir leid, sorry. Oh Gott. Oh mein Gott. Oh. Wo ist mein Flugtier? Chef, komm mal bitte. Gott. Einfach wegfliegen. Oh shit. Du bist ein bisschen hässig, hä? Alles gut, sorry, sorry. Oh. Heiland, okay, ich glaube, für die Welt bin ich noch ein bisschen zu tiefes Level. Ich bin glaub so ehrlich zu euch. Alles gut, Mann, es ist schön, dass du da bist, willkommen. Wisst ihr was, wir fliegen einfach, oh mein Gott. Dort unten schießt einfach nochmal jemand auf uns. What the fuck? Nein, nein, wir gehen einfach heim, Chat, und wir schliessen die. Ich schließe die Mission einfach ab. Unerfolgreiche Mission. Scheiße. Ah, Kacke. Ja gut, okay. Ja gut. Kannst nichts machen. Nicht wirklich, Tamina, nicht wirklich, nein. So. Ja, wir müssen kurz schnell wieder jemanden natürlich wieder reviven da, hä? Der muss sich auch wieder zu mir kommen. Der ist halt scheiße gut halt einfach in der Base, glaube ich, was er angeht. Weil aktuell bringt er mir nicht mehr wirklich, also bringt er mir nicht viel. Der Guy. Deswegen müssen wir ein bisschen güchseln, wie wir es da machen. So, und die zwei, einer von diesen beiden muss halt wieder mit. Mal schauen, wer es sein wird. Mal schauen. Kelvin ist hallo Kelvin, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Geiles Siech, alles gut? Ui, ui, ui. So. Saki ist hallo Saki, wie geht's dir? El Medina. Hallo El Medina, wie geht's dir? Alles gut? By the way, danke schön für 25.000 Likes. Hei, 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 sind wir Verrückte. Grosses, grosses Dankeschön. Merci vielmals. A, B, C, D, E, F, G, hallo miteinander. Schön, dass ihr da seid. Max, was gibt's zur Nacht? Ich bin eben alleine die Chat, deswegen ich weiß es leider noch nicht. Ich bin noch ein bisschen am Überlegen und ein bisschen am Studieren, wo ich was jetzt machen und so. Ich glaube, ich bleib simpel. Ich glaube, ich mache Penne mit Tomatensauce. Einfach entspannt. Penne und Tomatensauce und ein bisschen Käse drüber. Ist nicht ein Gourmet-Essen, aber läuft. Weißt du, was ich meine? Von dem? Oder vielleicht nur Penne und ein bisschen Käse drüber, ohne Tomatensauce. Muss ich weniger abwaschen. Das ist jetzt eine gute Frage, was ich jetzt mache. Scheiße. Der Matti ist übrigens auch da. Hallo Matti! Ach, ich habe dich gar nicht gesehen, Matti. Was mache ich? Was mache ich? Soll ich mit Tomatensauce machen oder ohne, Chat? Was sagt ihr? Soll ich mit Tomatensauce oder ohne machen? Das mit dem Abwaschen kenne ich. Ja, ich glaube, das kennt jeder von uns, ja. Loco ist alle Loco mit. Ohne, hä? Ich bin eben auch schon eher ein bisschen Team ohne. Zurigo, danke dir für die 5 Rosa. Merci mal, sau lieb. Danke mal. Merci, Broski. Appreciate it. Geiles Sicht. Danke vielmals. Eli ist hallo Eli, Leon ist am Start, hallo Leon, hallo miteinander, schön, dass ihr da sind, willkommen. Geht's so gut? Sunny ist hallo Sunny, Billardspieler ist hallo Billardspieler, Sali miteinander. Einfach Penne mit Käse und Spiegelei drauf. Wichtig, Schrodi, wichtig. Ja, ich ha leider keine Spiegelei leider die Eier allgemein habe ich glaube ich nicht die im Fall. Müsste ich schnell schauen, ob ich hätte oder nicht. Aber eigentlich mit so Spiegelei drauf wäre schon Premium, ja. Audrey, danke dir fürs Teamherz. Sehr lieb, danke mal. Wie geht's dir, Audrey? Alles gut? Lassen wir mal den DJ Ben da wieder etwas kochen, komm. Jetzt geht's los mit Songs, die du dir zuletzt oft gegeben. Hey, alles gut, Royd, alles gut, Bruder. Mir geht's gut, danke, Mann. Ich hoffe, es geht dir auch gut. Und ich hoffe, kommst vorwärts mit der FMS. Yo! Hans-Peter Koch! Wie geht's dir, Hans-Peter Koch? Alles gut? Kirill ist hallo Kirill, Noan ist hallo Noan. Sali miteinander. Schön, dass ihr da sind. Following auch da, hallo Following. Chat, ihr seid einfach wirklich, ihr seid der Hammer. Gamet deine Frau eigentlich auch? Ein bisschen Sims, wenn sie Lust drauf hat. Mehr macht sie nicht wirklich. Sie ist eher so ein bisschen mehr so ein bisschen der Serie schauen Mensch und einfach, wenn so irgendwie, wenn nichts los ist am Tag, dann einfach ein bisschen entspannen und chillen. Oder halt, wir machen beide zusammen irgendwie den Haushalt oder einfach etwas kochen. Sie kocht eben noch gerne und hure gut, muss man dazu sagen. Von dem her ja, voll. Ihre Lieblingsserie? Sie schaut sehr viel so Sitcoms. Sitcoms schaut sie sehr, sehr gerne, wo so nebenbei immer gelacht wird und so. Sehr gut, danke, Hans-Peter, merci vielmals. Also Sitcoms sind so ihre Dinger, ja. Michael ist LLB, ist hallo LLB, wie geht's dir? Alles gut? SRN, danke dir für den Follow. Was eine Maschine, Mann. Merci vielmals, danke. Mausi ist hallo Mausi, Kev ist hallo Kev. Maschine. Hey, Chat, ich schau mal ein bisschen, oder ich kümmere mich mal darum, dass ich da irgendwie irgendetwas zu essen da in die Hand bekomme. Grosses, grosses Dankeschön an jeden Einzelnen, der da war. Wirklich, merci vielmals, Chat. Danke, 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 dass ihr da sind. Ich hoffe, Chat, man hört sich heute Abend am 10 Uhr wieder. Würde mich sehr, sehr freuen, falls wir uns am 10 Uhr hören. Danke, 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 dass ihr dabei sind. Merci an jeden einzelnen Follow, der dazugekommen ist. Und ja, bis später, Chat. Bis später. Bye, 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 bye. Bis später. Macht's gut. Tschüss zusammen. Bye, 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 bye. Bis später.